Ua tongeni ai upwe pwan alleani sefani ei puk ika wokisin ua anonga ai anukunuk ngeni souleng lon ei ran ikenai. Pwe mei moch nge epwe akkaewin fan iten ekkewe re tonong me mwirin ewe annea. Ach afalafal epwe nongonong won ena chok ewe wokisin lon puken Jon sopun 12. Lon wokisin 32, era, lupwen ngang upwe tekiata seni fonufan, upwe ofato aramas meinisin rei. Sipwe iotek. Kinisou ngonuk Semem Kot lon lang ren feiochum me reom. A pwalo usun om umoumoch, om tipenikam, pwe kese ukutiw le fos lon om fos mi wor saram, mi wor manau, mi wor tipachem lon. Kot Ngun mi Fel, aea kem, fos ngenikem, pwe met am aipwe rongorong senuk epwe uwan feioch ngenikem. Aia tongeni no seni ei leni fan kinamwen feiochum me reom. Iei am tingor ngonuk Semem Kot lon lang, fan iten Jises sia iotek. Amen. Ina epwe 2 wik ika 3 wik a no, ua afalafal won ekkoch ekiek Luk a makkei pwe ina met Jises a apasa. Lon sopun 14, wokisin 25 feitiw tori 27 me 28. E uwato ekis ekiekin ach sipwe nonnolong lon nge sipwe nengenikich pwan iokich. Pwe a chommong ei fos souleng, nge fan chommong sia aeangawei ika apasa mwali pwe ita fan itach, nge esap wesewesen fan itach. Eni epwe seni an nafangau ach akkaleani an Kot kapas, ika ach nonnom fan ngasangasan chon afalafala, nge sia tumunungau ngeni io wesewesen souleng lon ar akkafalafala. Pwe iei met Jises era lon wokisin 26, era, io esap oput saman me inan, puluwan me noun, fefinan me pwin, esap tongeni epwe nei chon kaeo. Esap tongeni epwe chon angang fan itei. Iwe sia pwan uwato ewe ekis ekiek me lon puken Matu, pwe a pwan makkei ei chok ekiek nge a eu ititin me lon an apasa. Era, io a tongei saman me inan, pwin me noun, nge epwe lap seniei, ese fich ngeni. Iwe ren ekkei ekiek sia tongeni nom fengen lon fesen lon watten kapas eis. Nge io epwe tongeni? Kirikiringawen io nan epwe oput puluwan me noun? Kirikiringawen io nan epwe oput saman me inan? Nge epwe mo pwan oput pwisin i. Ese pwak. Nge iei ei kouk Jises a kapas usun fan iten io emon souleng. Pwan aliwinato ika esap koput nge tong. Pwe io epwe nap tongen seni puluwei me nei? Pwe io epwe nap tongen seni pwi me fefinei? Pwe io epwe nap tongen seni inei me semei? Nge pwan iei met Jises era, ika epwe lap seniei, kese pwak, kese fich ngeni, kopwe nei. Fan iten ei wewe, ua mochen sopwelo pwan lon na eu ekiek ren ei wokisin ua uwato rech, pwe sipwe nennengeni usun manamanen ewe irapengesin Jises Kraist. Lon ei wokisin mi mochomoch, e chok era, lupwen ngang upwe tekiata, upwe ofato aramas meinisin rei. Popun ei ua uwato ei ekiek, pwe lupwen sipwe kapas usun Christianity ika souleng, Mi och pwe sipwe weweiti pwe esap church ika mwichefen. Esap an emon atemurinno ika an emon liemurinno. Esap mo nge ei Bible e ofato chommong aramas ngeni Jises. Ekkei mettoch ua kapas usun, ra chok itini ngenikich ewe al ach sipwe tongeni tikeri ika feito ren Jises. Met e atoura kich ngeni Kraist? Iei ewe irapenges. Ewe irapengesin Jises Kraist. Mwichefel a kakkapas usun. Ach manaueni ewe manau mi och o murinno a alukuluku, nge Bible a makkei usun. Iwe, lesopolon, aramas ra etto ren Kot pokiten ewe irapengesin Jises. Eu magnet ika, ifa fosun lon Chuuk, chisaku, mei fokkun pochokul me lon mwichefen. Eu mei wor manamanan an epwe ameia ika ofi aramas ngeni Kot. Iei met sia alleani seni ewe wokisin. Me mwirin an Jises a kakkapas usun an epwene mano, pwan lon chok ei puken Ioanis, nge a wor chon question ika kapas eisini, esap ina met ai kaeo. Am ai kaeo pwe ewe Mesaia epwe torikem, esap ma, pwe epwe pwara, epwe pwan emwenikem, pwe aipwe ngas seni ekkei muu me aramas am aua riaffou fan nemenier. Mi wor unungat ekiek upwe kapas usun fan asengesin ewe irapengesin Jises. Aewin ekiek. Ewe irapenges mei wor manamanan an epwe angasala aramas. Liwiniti ekkewe ekiek sia kapas usun unungat wik a no, watte kapas eis. Use tawe, use tongeni upwe likitala tongen ekkan aramas mei penges fan mwari. Use tongeni upwe oput ekkan aramas pwe ir mei auchea. Nge sipwe mwach wato pwan ei ekiek ika pwe alisi ach kapas eis. Aewin ekiek lon ei wokisin sia mochen kapas usun, ewe irapenges epwe angasala aramas. Sia tongeni pwarata pwe mei pung, ika sipwe chok amaningaulo. Nge iei met mei pung. Chommong aramas ra amaningau fan itan riaffoun me weiresin lemon tipis me lon manauer. Iei eoch mettoch mei normal me rech aramas, pwe iei usun angangen tipis me lon manauach. Sipwe chok mengiringer, mengiringer, mengiringer. Lon puken Rom sopun 3, wokisin 9, pwan wokisin 23. Pwan alleani. Iwe, ifa usun kich chon Juta? Sia murinno seni ekkewe chon lukin Israel? Apw, esap fokkun ina. Ua fen pwarata pwe chon Juta me chon lukin Israel ra wewe fengen, ir meinisin ra nonnom fan nemenien tipis. Nge lon wokisin 23 a apasa pun aramas meinisin ra tipis, ra pwan osun ningen Kot. Meinisin ra tipis. Lemon tipis a tolong lon mokur pwe a angawala lon ekiek. Lemon tipis a tolong lon ach lenien memef, emotions, pwe ra angawala ekiekin letipach. Lemon tipis a tolong lon inisich pwe sia akkaiengawala ran me ran. Nge ekkei meinisin a pop seni tipis. Ese wor och minne a tongeni an epwe atawe ika ataelo manamanen tipis me lon manauen aramas. A tolong lon tipis, mwirimwirin tipis meinisin, ika ekkewe chon tipis, sia tipis tori ikenai. Iwe Peter ika Petrus era, lon sopwun 2 wokisin 24, Kraist a pwisin uwei ach kewe tipis won inisin, o weireta won ewe irapenges, pwe kich sipwe mala seni tipis o manau ngeni pung. Ren an kinas kana sia kuna pochokun. Iei met Peter ika Petrus era. Met ei e ura, pwe Jises a achikarakich seni lemomon tipis me lon manauach. A tanu senikich nimengawen tipis, pwe a uweta won inisin ren an nom won efoch irapenges. Lon tesin lon, lupwen ekkewe souasor repwe fori asor fan iten emon chon tipis, epwe ekieto ewe monun asor a men murinno, esap wor terin, me mwan an ewe souasor epwe fori ewe angangen asor, epwe uweta poun won. An uweta poun won ewe esisillen ewe fosun lukun era transfer. Pwe a tou seni emon nge a feilo pwan ngeni emon. Iei mi mak lon puken Lefitikus sopun 4, wokisin 13 tori 21. Oua tongeni oupwe alleani usun pwomwen me angangen ei angangen asoren tipis an chon Israel. Wewen, pwe tipisin ewe aramas a tou seni, nge a tota won ewe monun asor, pwe epwele ninnilo, pwe ewe aramas mei tipis esap chuen tipis. Iwe, ra asor ewe man, ra nielo pwe epwe malo. Nge iei ei ekiek pwe malo niwinin tipis. Iei popun ika pwe epwe musala tipis, epwe wor met epwe malo. Nge ren chon Israel, ra fili ewe man mei fokkun och, ese wor terin, pwe iei ewe epwe ninnilo pwe ewe aramas epwe pichilo seni met an tipis. Genesis sopun 2, wokisin 15 tori 17. Wewen, pwe ewe aramas a uwato an asor, a musala seni an tipis. Ikenai sia silei pwe ei ngunungunun chok met Jises epwe fori fan itom pwan fan itach meinisin. Epwe eu monun asor. Iei popun epwe chommong ach kapas eis, met ekkewe sia kafalafal usun, epwe ifa usun? Epwe tawe, nge fen an kapas lon an alluk ngeni ekkewe nau era oupwe asamolu sememi me inemi. Nge a sap ngeni ekkewe in me sam era ousap asukosongaua noumi. Nge mwirin chok Jises a era oupwe oput. Iei ewe ekiek sia wato lefilach. Jises epwe asor manauan won ewe irapenges, ewe ese wor an tipis, pwe epwe asor mi unusoch mwen mesen Kot. Iei minne aramas ra feito ren Jises ren ei irapenges, pun re kuna ewe leni ia repwe tongeni transfer ika uwala ie ar tipis, pwe repwele tongeni iteni chon limoch, chon pung me ren Kot. Ngingin ei ekiekin ei lapalap sia fori pokiten irapengesin Jises, Paul era lon puken Rom sopun 8 wokisin 1. Iwe, iei esap wor liwinin tipisin chokkewe mi nonnom lon Kraist Jises. Tipisin aramas a lo senir, a transfer ngeni ewe irapenges. Nge omusomusen tipis a tou seni ewe irapenges pwe a etto rech chon tipis. Iei minne kich chon tipis sia feilo nge pwan asepasep ngeni ei irapenges, pun mei wor ofian ngeni manauach. Eu, sise kuna ia sipwe ngas me ie, ika iei ekiek pwe sipwe oput ekkewe, ika sipwe acheni ekkewe, nge epwe kukkun fan Jises. Lon ei lesen sia alleani, a fori pwe sipwe ne kuna Alen ach sipwe tufich pwe sipwe iteni wesewesen emon souneng. Aruan lesen ika ekiek usun ach ei wokisin. Ewe irapengesin Jises epwe walong lon kich eu letip mei mochen pwe epwe pung mwen mesen Kot. Kese moni lon sutoa, kese kuna lon om sukul, kese pwan kuna lon om achocho lon om souleng, om kopwe emon mei pung mwen mesen Kot. Iei manamanen ewe irapenges Jises a mala pwe i chok a tongeni epwe ofuk pwe epwe pwan ngonuk emon mei manaueni manauen pung, ewe pungun Kot. Wewen, ina mo ika sise tolong, sise ulla, sise tikeri pun ei mettoch unusoch me won ei fonufan ese pwak. Nge eu chok ewe irapengesin Kraist a ngenikich ach sipwe kakaiti. Sise unusoch ach sipwe unusen pung, nge ese wes ach mochen, usun chok ach mochen un konik, sipwe mochen kutta, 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 tori epwe unusoch me lon manauach. Manauen pung, ewe pungun Kot. Sia tongeni apasa, ese wor alluk a tongeni an epwe atura ngenikich ei pung kich mi osupwangen. Ese wor eu sokkun fen me alilis, amirit, ika e fen pwal wor sokkun anuanu epwe anuakich ach sipwe angei ei sokkun pung. Ese pwak. Me lukun chok ach nennengeni ewe irapenges a manaman pwe a tongeni epwe ngenikich ei pung kich mei osun. Wewen, manamanen ewe irapengesin Kraist ina chok a tongeni fori pwe sipwe mochen ani me manaueni ewe pungun Kot pwal mwen mesen ewe Samon mi Lapalap. A chommong mettoch me lon ei fonufan a tongeni an epwe siwili lapalapen emon aramas. Pwal mo nge ach ekiek, nge ren chok ewe irapengesin Jises a wor manamanen an epwe ekkesiwili letipen aramas. Aramas ra tongeni nennengeni ewe irapenges pwe repwe kuna ewe pungun Kot ren. Saingolon. A men moch ach afalafal ikenai, e? Aulungatin ekiek. Ewe irapengesin Jises Kraist a wor manamanen an epwe alukuluku ngenikich pwe kich mei auchea. Ewe irapengesin Jises epwe alukuluku ngeni ion nan pwe en emon mi wesewesen auchea. Iei eu watten osukosuk ikenai, ika sise afalli, a lapala osukosuk, pun chommong rese chuen mefi pwe ir mei auchea. Lon family, lupwen kich ekkewe sam me in sia tumunungaw ngeni nouch, ra mamarita fan kinasen letiper, mama me papa rese tongei. Pwata usilei? Ua angang ngeni chommong nouch kei chon sukul, lap seni 30 ier. Ua sereni fita ekkei kinikinin aramas, ai upwe mommot rer le fofos usun. Eu me lein a common ika a lap ngeni ar repwe fos usun. Rese kuna pwe ir mei auchea. Nge iei popun a chommong suicide, a chommong chon angei drugs, a chommong chon tolong lon sokkun osukosuk me riaffou. Sia resin kutta pwata, nge iei eu me lein. Rese kuna, rese mefi pwe ir mei auchea. Sisap fos usun family. Family a fokkun kitetter. Ewe mettoch Kot e fokkun aucheani pwe lenien pwaralo ewe sokkun fellowship ika chiechi fengen e mochen pwe aramas repwe kuna senikich family. A kitetter, a ta. Sia wata ew itengaw ngeni met ewe Kot a fori me lefilach. Sia urumot lon, pwe usun ita eu chok temporary license an ekkewe repwe chok nom fengen lon fansoun ra mochen, nge mwirin ra tongeni sign off, a wes. Ei osukosukun mefi ach sise ketiw, ach sise chen, ach sise auchea, mei chok lalapala usun eu cancer. A akkannif lon mwichefel, a tolong lon communities me muu, nge a pwal tolong lon mwichefel. Sia sinei fitemon me neich sia mommot lon ach fan ikenai, nge kich mi tongeni pwal tolong lon ei sokkun lapalap. Wato kich kei sia nom lon tettelin senior citizen, sia chinnap. A wes ach fansoun, sia achocho ngeni met ach angang. Nge iei, sia mommot chok, ese chuen wor met sipwe fori. A fan luk, pun iei angangen ewe chon atai lefil, Setan. Epwe uwato sokkun ekiek pwe fan ekkoch sipwe le mefi ach lukulo. Ese wor nouch kewe ra atenekikich. Nouch kewe ra lo senikich, ra lo en me fori an angang, nge io epwe atenekiei? Mei chuen lamot ai upwe manau. Ua kapas usun nouch kewe semirit. Ika pwe ra mamarita lon ei sokkun letip mei tatakis. Pun si lipwakingaw sam me in le fonor me alisir, repwe aluwela me fopun, repwe eu felin lon futukech rer. Pun iter kewe sia kaita ngenir seni le kukkunir, epwe ne siwil. Pwe ra tongeni repwe iteni lamalam tekia. Ra tongeni repwe iteni chon sola. Ra tongeni repwe iteni chon lukumoch. Sokkopaten it minne ir mei pwalong. Aramas ra siwili. Iwe sipwe tongeni era esap ina iten nei we. Nge sipwe fetei felin ewe it sipwe putele ngenir lon ar mamarita. Lon chommong sokkun lapalap, ekkei sokkun ekiek ika memef ra ukkurur lon ach ekiek lupwen ach sia fetal ngeni ierin mi apwangapwang. Lupwen ekkewe semirit ra pwal fefetal ngeni ierin teenage ika serafo. Nge iei auchean ewe irapenges. Ewe irapengesin Jises Kraist, ina chok met a wor ren ena manaman. Manamanen an epwe ataila ekkei memef me ekiek senikich. Popun, pun iei kapasen ewe irapenges: I love you. Sia sinei ika ach nennengeni ena irapenges usun met ua apasa lon ewe afalafal lon ewe fansoun, pwe eu chok pisekin angola pwe a no fan mwerich ika a no won selingach. Nge Kot a fori pwe ewe irapenges sipwe akachema pwe iei letipan, ua men tongeuk. En mei auchea me rei. You're okay. Lupwen sia nom lon ach ekieki pwe ese wor emon e care enough fan itach, ach chechemeni ewe irapengesin Kraist, e erenikich, I care. Ngang mi chunguk, ngang mi aucheanuk, ngang mi tongeuk. Nge Paul a makkei lon pwal puken Rom sopun 5, wokisin 6 tori wokisin 8 upwe alleani. Pun lupwen sia chuen nom lon ach apwangapwang, lon ena fansoun Kraist a fen malo fan iten chon fofforingaw. A men weires an emon epwe malo fan asengesin emon aramas mi pung. Eni epwe wor emon epwe tongeni malo fan asengesin emon aramas mi aramasoch. Nge Kot a pwar ngenikich ukukun an echenikich, pwe lupwen sia chuen nonnom lon tipis, Kraist a malo fan itach. Iei ei kaukun tong epwe me won an Kraist we irapenges. Pwe lupwen ach fifiu ngeni Kot, lupwen ach sisiepelu ngeni Kot, lukulukimang, me mochen u ngeni met an kapas, nge Kraist era neto, iei ukukun ai tongeuk. ua tota won ei irapenges. Emon mei pung fan itan chon tipis. Ese wor wewen. Metek mokuren chon tipachem le resin ekieki pwata e tufich. Jon sopun 3, wokisin 16, era pun iei usun Kot. Sise tongeni awewei pwata Kot e tufich pwe epwe iei usun ngeni chon tipis, pun ina usun Kot. Lon ewe irapengesin Kraist, a tongeni alukuluk ngenikich pwe kich mei auchea pokiten won ewe irapenges sia kuna. Ewe irapengesin Kraist a ofi aramas pokiten mei wor ren manamanan an epwe amwokutukutu letipach. Ese wor emon epwe amanungau seni lupwen i a sinei pwe mei auchea, nge epwene sap seni, pwe epwene sopwelo le manau lon eu sokkun manau mei eriaffou, mi kitere manauan. Sia mochen sipwe su ngeni ikewe ie si kuna a chen me ie. Na kapas eis, ua sinei pwe Kraist a mala fan itei. Nge met upwe fori? Met upwe fori ren ai sinei pwe Kraist a mala fan itei? Lon puken Rom sopun 1 wokisin 16, Paul era pwe ei kapas allim, iei ei manamanen Kot, iei tufichin Kot a nonnom lon. Nge iei ewe manamanen Kot, efoch irapenges, ewe irapengesin Jises Kraist. Pwata? Aewin, pwe letipei a mwokutukut ren ai sinei pwe a mani mei me won ewe irapenges, pwe upwe manaueni eu manau pwisin i a ammonata fan itei. Aruan, a awanasefani letipei pun me lom ngang emon chon sani ling, ua sani ai upwe uta won pwisin ngang lukun Kot. Nge ikenai ua tipeni, oupwene alinga ai Samol o sinei letipan fan itei. Me aulungatin, ewe irapenges a wor manaman lon ika ren pwe a tongeni ausefanieita ren ai sinei pwe ngang emon aramas mei auchea. Ua sotuni ei me lom ren ai fori met aramas repwe afanniei ren. Nge meinisin mi chok eotan me rei. Ei ekiek sia uwato lefilach esap chok fos, usun sia mot fan nuren afalafal, sia rongorong, sia lo. A men auchea ach sipwe afalli, sipwe tumunu. Lon puken Kolfel sopun 95, ena unungat a fos, ikenai, ikenai are oua rong mwelian, ousap apochokula letipemi. Ipru a pwan makkei lon sopun 3. Ikenai, era Ngun mi Fel a kapas, ikenai are oua rong mwelian, ousap aporungawa letipemi. Ua mochen asopwala ai afalafal ren ei fos, ikenai. Chommong sia ekieki pwe iei ach fos. Nge enletin, si chok apasa, nge sise sinei. Pwe kich mei tongeni era ikenai, upwe era ikan. Nge mei tufich pwe epwe fis ika esap fis. Pwe kese nemeni manauom. Mei tongeni en kopwe pwan monuki. Pwe iwe ura pwe pwala ikan. Ei fos, an Kot fos. Nge lon ekiekin lon puken Ipru, lupwen a nounou fos Ngun mi Fel era pwe ikenai, iwe e fos usun ru mettoch mei pwal lon. Fosun Merika era, here and now. Kich mei wenewenelo chok ekiekin ei fos ikenai. Ua rong, ua silei ikenai. Nge lupwen Kot a fos, iwe iei ekiek ikenai me ren. Ikenai, pwal ikei. Esap lon imwom. Esap lon om chitosa. Esap lon om office. Esap won om mota. Pwe ikewe ie ka rong an Kot kapas. Ngun mi Fel era, kesap apochokula letipom. Liwin sefaniti ekiekin met kei sia kapas usun. Io emon souleng? Met ke ekieki pwe en, lupwen ka rongorong emwenin kapasen Kot ngonuk? Ka wesewesen luku pwe a weneiti minne kapasen Kot ewe sokkun manau ka ekieki pwe fan itom? Echun ei ekiek sia kaeo fengen. Pun ach ei Kot, emon Koten second chance. Sise silei fitemon me leich kich mei mommot, kich mei eani riaffoun met ekkewe si mi tolong lon. Mei weires mi tatakis letipach ren ekkoch popun, usap weweiti ena chok ka silei. Usap silei fitemon me leich ra chuen mommot ikei, nge rese mo walong Jises lon manauer pwe epwe ar Samol me ar Chon Amanau. Usap pwal silei fitemon me leich sia ekieki pwe Jises a Samolun manauach, nge fan chommong sia chuen tipemwaramwar. Epwe fen pung? A men auchea lon ach nonnom fan nurun kapasen Kot, ekieki usun ia en me lon ewe irapengesin Jises. A mano fan itom pwe kopwe manau. A mano fan itom pwe kopwe pochokul lon minne kopwe fori fan itan i Jises. Ua mochen upwe asopwala ach afalafal ren ai upwe iotek fan itan minne sia eani afalafal. Nge oupwe tungor sipwe uta meinisin. Lon ach uta sipwe tipeeu fengen mo le koul fengeni eche koul. Sipwe uta nge sipwe koul fan seni lon letipach. Ika en mi rongorong ei afalafal, ika pwal ekkewe afalafal ka tou seni, nge en mi mefi pwe Kot mei fos ngonuk, iwe iei ach ei koul sipwe koul fengeni. Samach ewe chon chiekkoul epwe emwenikich ren ewe koul era, ngang ua eani Jises noun Kot.